ХӀокху хьадисехь Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما نقصت صدقة من مال، وما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا، وما تواضع أحد لله إلا رفعه الله». Ахь сагӀа даларх хьан даьхни оьшуш дац хьуна, боху Делан Элчано, хьуна хуьлуш эшам бац хӀокху, делахь АллахӀа беркатехь, и хьан даьхни совдаккхарехь беш пайданаш бу хьуна дуьненахь. И даьхни эшам хуьлуш дац хьуна, дуьненахь беркат хуьлу хьуна, и даьхни сов долахь, хьуна ца моьттучу агӀо. Иштта эхартахь дӀайиллина ял а ю хьуна АллахӀа субхьанаху ва тагӀала. Цул тӀаьхьа боху Делан Элчано: «وما زاد الله عبدا», цхьа а лай къинтӀера вер ма вац. Цхьа а лай къинтӀера вер ма вац АллахӀан дуьхьа, шен бекхам бан йиш йолуш, аьтту а болуш, ницкъ болуш. «إلا عزا», АллахӀа и цуьнан сийлахь виний бен, дуьненахь а, эхартахь а АллахӀа цуьнан меттиг хьалаайиний бен, дийр ма дац цо и хӀума. Шен бекхам бан аьтту а болуш, къинтӀера валахь а дагана, АллахӀа сийлалла хьалайоккхур ю цуьнан дуьненахь, эхартахь. «وما تواضع أحد لله إلا رفعه الله». Иштта цхьа а вахьа а таьӀар ма вац, шен нафс вахьа таӀадийр ма дац цо АллахӀан дуьхьа, АллахӀан дуьхьа юхавер ма вац цхьа а цхьаъ шен нафс вахьа таӀадарца. «إلا رفعه الله». АллахӀа и хьалаайвиний бен, дуьненахь а, эхартахь а. ХӀокху хьадисо гойту вайна ахь сагӀа даларо хьан даьхни эшош ца хилар, иштта хьо къинтӀера валар деза хилар, сийлахь болх и хилар, АллахӀана дезаш хӀума и хилар. Иштта хьайн нафс вахьа таӀадан, хьо вахьа таӀар нахана хьалха Делан дуьхьа, хьо гӀийла волуш вахьа таьӀаш вац хьо, делахь АллахӀан дуьхьа, АллахӀан дуьхьа хьайн нафс вахьа а таӀадина, къурд бина юхавалар, цунна меттиг АллахӀа хьалаайъеш ю дуьненахь а, эхартахь а.